Sering dengar nggak sih, jangan minum es nanti batuk? Tapi benarkah batuk itu gara-gara air dingin? Hai, aku Kalis. Kali ini aku mau bahas fakta medis di balik minum es dan batuk, biar nggak salah paham lagi. Nah, teman-teman, secara medis, minum es ini tidak langsung menyebabkan batuk. Batuk biasanya disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri, alergi, atau iritasi pada saluran pernapasan. Namun, pada sebagian orang, air dingin bisa memicu refleks batuk sementara. Ini terjadi karena suhu dingin membuat saluran napas sedikit menyempit dan tenggorokan jadi lebih sensitif. Selain itu, minum es saat kondisi tubuh sedang tidak fit bisa memperparah iritasi tenggorokan, terutama pada orang yang punya asma, sinusitis, atau radang tenggorokan. Yang sering disalahkan justru esnya, teman-teman. Padahal kuman biasanya berasal dari lingkungan, tangan kotor, atau daya tahan tubuh yang menurun. Nah, teman-teman, jadi minum es bukan penyebab utama batuk, tapi bisa jadi pemicu sementara kalau tubuh sedang lemah. Selama kamu sehat, kebersihan terjaga, dan tidak berlebihan, minum es sebenarnya aman. Kalau kamu sering batuk setelah minum es, itu tanda tubuh kamu lagi butuh perhatian ekstra. Teman-teman, jangan lupa share video ini kalau bermanfaat dan dapetin terus MT Fanless, cerita dan fakta seru lainnya bareng aku. Next, kita bahas yang mana lagi guys?